Нӕ программӕ ӕмӕ нӕ ацы бӕрӕгбоны дзырды бар раттын фӕнды, ирон ныхас фӕсарӕнты кӕй фӕрцы зӕлы, уыдонӕн. Нӕ мадӕлон ӕвзагыл чи дзуры, уарзон ӕмӕ адджын кӕмӕн у, уыдонӕй бирӕтӕ цӕрынц уым. Кӕд сӕ царды алы уавӕрты тыххӕй афтыдысты уырдӕм, уӕддӕр нӕ рох кӕнынц сӕ уарзон Ирыстоны. Сты йыл ӕнувыд, ӕдзух йемӕ баст сты зӕрдӕйы тӕгтӕй. Ам не хсӕн цӕрынц сӕ бирӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ, ӕмӕ сын мах абон сӕ зӕрдӕ ӕлхӕнӕм. Боны дӕргъы ӕрӕмбырд кодтам, фӕсарӕнты ирон адӕмӕй чи цӕры, уыдоны раныхӕстӕ мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Куыд нӕ хъуамӕ сфидауа уыдонмӕ байхъусын ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны? Емӕ уӕдӕ табуафси. Туркы цӕрӕг ирон адӕмы номыл уын зӕрдиаг саламтӕ. Абон Ирыстоны ирон ӕвзагы бӕрӕгбон у. Ӕмӕ диаспорайы чи цӕры, Туркы чи цӕры, уыцы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ уӕ хотӕ кӕй нӕ ферох кодтат, уый нын тынг ӕхсызгон у. Мах Туркы цӕрӕг ирон адӕм 140 азы ирмӕ диаспорайы цӕрӕм. Ӕмӕ абоны онг не взаг нӕ ферох кодта. Фӕлӕ нӕ хъуыддаг тынг зын у. Цал азмӕ афтӕ ахӕсдзӕни, уый иунӕг Хуыцау зоны. Ирыстоны та иу цалдӕр азы ирмӕ мадӕлон ӕвзагы тыххӕн адӕм фылдӕр архайынц. Уынгты мадӕлтӕ сӕ сывӕллӕттимӕ, сӕ сабитимӕ иронау фылдӕр дзурынц. Ног скъолатӕ сарӕзтам, ног телевизионад сарӕзтам. Нӕ президент тынг архайы. Афтӕ зӕгъынц, иу ӕвзаг, дам, чи дзуры, уыдон бирӕ куы нӕ вӕййынц, куы фӕкъаддӕр вӕййынц, уӕд, дам, уыцы ӕвзаг сӕфтыл нымад нӕу. Фӕлӕ ӕвзагы чи зоны, уыдон куы нӕуал дзурынц се взагы, уӕд уыцы ӕвзаг сӕфтыл нымад у. Ӕмӕ мах ацы зӕххы къорийы уӕлӕ 3000 азы ирмӕ цӕрӕм. Не взагыл хицау куы лӕууӕм, уӕд Хуыцау зоны, фӕлӕ бирӕ сӕдӕазты дӕр ма ацы зӕххы къорийы уӕлӕ нӕ ном уыдзӕни. Фӕлӕ не взаг куы ферох кӕнӕм, уӕд нӕ ном цы уыдзӕни? Цы нын зӕгъдзысты? Цы нӕм нымайдзысты иннӕ адӕм? Уый тыххӕн хӕдзӕртты иронау дзурӕм, уынгты иронау дзурӕм, нӕ сывӕллӕттимӕ иронау дзурӕм. Зӕрдиаг саламтӕ, дзӕбӕх ут! Байрайут, нӕхи адӕм! Мӕ ном Ильяс, Турчы цӕрӕг ирӕттӕй дӕн. Абон тынг сӕйраг бон у. Абон ирон ӕвзаджы бон у. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд! Арфӕ кӕн! Иронау алы хатт дӕр дзурут, фыссут ӕмӕ зонут. Уӕ изӕр хорз, ирон адӕм! Уырысы рӕстӕг бауыдзӕн салам. Абон стыр бӕрӕгбон у, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Мӕнӕ фидар уӕд, куыд ӕрох кӕнӕм, куыд ыл ныхас кӕнӕм, мӕнӕ фидарӕй фидар куыд кӕна. Лӕг фӕсарӕн тис, лӕгӕй мысы, фӕлӕ уӕддӕр ме мгӕрттимӕ кӕм адзурӕм, кӕм фембӕлӕм, аныхас кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр лӕгӕн нӕ фаг кӕны. Мӕ адӕймаг хъуамӕ йе взаг, йӕ фарн хъуыды кӕна. Чи мӕ у, чи у мӕ цы у. Мӕ фыд-иу мын афтӕ дзырдта: адӕймаг, ирон адӕймаг йе взаг куы нӕ зона, йӕ фарн куы нӕ зона, уӕд сӕ ирон адӕймаг дӕ, фӕлӕ ну, бирӕтӕн, бирӕтӕ уӕддӕр не нтысы, фӕлӕ сын куыд бантыса, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Афтӕмӕй бӕрӕгбоны хорзӕх уӕвӕт ирон адӕм. Абон ирон ӕвзагы бон у, ӕмӕ уын фӕсарӕнтӕй арфӕ кӕнӕм ирон Кӕстӕрӕй хистӕрмӕ нӕ низамондджын куыд уӕм кӕддӕриддӕр, нӕ чысыл Ирыстон стырӕй-стырдӕр куыд кӕна, йӕ мын Хуыцау ракӕнӕд. Мӕ ирон ӕвзаг рох коникоа. Омивет. Хетӕгкаты Къоста, ныстуан. Ныппар мӕм кӕд-иу дӕр мӕ зарӕг, Кӕуӕг фӕкӕсы мыййаг, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры кӕрӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Зыллӕй кӕддӕр куы дарин, Куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, Нӕ кусид мӕ кӕуын кӕлӕш.